Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan memasuki untuk memahami akan firman Tuhan dalam Injil Matius bab 5 ayat keempat, bahagian keempat. Bahagian kedua untuk Matius bab 5 ayat keempat. Kita ketahui di mana firman Tuhan kata, berbahagialah orang yang bersedih hati, Allah akan menghiburkan mereka. Kebahagiaan orang yang bersedih. Saudara-saudari, marilah kita datang kepada Tuhan untuk kita sama-sama berdoa di hadapan Tuhan. Bapa, Tuhan Bapa di sorga, kami datang kepadamu dan meminta Tuhan supaya Tuhan boleh menunjuk kepada kami akan hikmat Tuhan. Supaya jiwa kami tidak lagi sia-sia, tetapi mempunyai hikmat untuk hidup demi kemuliaan dan nilai dalam Alkitab. Ampun dosa kami di mana kami sentiasa dipimpin oleh duniawi dan pemikiran duniawi tanpa tanpa mengambil berat tentang kerajaan Tuhan. Kami berdoa supaya Tuhan boleh ampun dosa kami dan pimpin masa renungan firman Tuhan dan juga masa pendidikan firman Tuhan. Supaya jiwa kami diberkati dan dipimpin oleh Roh Kudus melalui pemahaman firman-Mu untuk kami lebih-lebih lagi kasihi Tuhan dan juga oleh sekali kami. Dengan nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudara, sumber utama untuk kita sama-sama merenungi adalah daripada bab yang keempat, menjadi umat yang bersuka cita dalam kerajaan Allah, yang ditebik oleh Tian Tao dan ditulis oleh Dr. Wong Hung Hing. Saudara-saudari, dari Pentateuch ataupun 8 bahagia, kita boleh membentuk hidup beriman yang bahagia. Kita ketahui bahagia itu maksudnya makarios. Maksudnya adalah sukacita yang yang lebih sukacita daripada sukacita yang biasa. Itu memang bukan sesuatu duniawi, tapi kerohanian. Kata-kata seperti dihibur, pergetian, pembebasan adalah berita baik mereka yang bersedih. Pesan Yesaya dalam bab yang ke-50 hingga ke-65 adalah kesenambungan dari bab 40 di mana telah diumumkan sebelumnya, hiburkanlah umatku, kata Tuhan kamu. Tema perhiburan terus muncul. Dan kita seterusnya akan membaca beberapa ayat suci. Kisah 40 ayat 1 sampai 2. Hiburkanlah umatku, kata Tuhan kamu. Hiburkanlah umatku. Berserulah kepada Yerusalem dan katakan kepadanya bahawa kesusahannya telah berakhir, dosanya telah diampuni, dan dia telah menerima daripada Tuhan hukuman bagi dosanya 2 kali ganda. Saudara-saudari, seterusnya kita lihat lagi. Bersoraklah langit, bersukacitalah bumi, gunung ganang bergembira dengan sorak-sorai. Sebab Tuhan telah menghiburkan umatnya dan akan menaruh beras kasihan kepada orang-orang yang menderita. Tuhan akan jaga orang yang menderita. Mari kita datang kepada Tuhan untuk gembira, sukacita di hadapan Tuhan. Yesaya 51 ayat ketiga, Tuhan akan menghiburkan Sion dan semua reruntuhannya. Padang gunung akan diubah menjadi seperti Eden. Padang pelataran akan menjadi seperti taman Tuhan. Kesukaan dan kegembiraan akan ditemukan di dalamnya. Yayang syukur dan suara pujian akan terdengar. Sungguh Tuhan akan menghibur Sion dan akan menghiburkan semua reruntuhannya. Dia akan membuat padang gurungnya seperti Eden dan padang perantarnya seperti taman Tuhan. Di sini apa yang ingin disampaikan, kesukaan dan kegembiraan akan ditemukan di dalamnya, yang syukur dan suara pujian. Maksudnya Tuhan akan mempimpin kita untuk menghadapi semua cabaran, kesukaran. Saudara-saudari, akulah yang menghiburkan kamu. Siapakah engkau ini? Sehingga engkau takut kepada manusia yang halus mati, kepada anak manusia yang seperti rumput. Sebenarnya kita perlu ketahui Tuhan, dan kita perlu tahu jiwa kita memang singkat dan lemah, tetapi Tuhan akan menghiburkan kami. Kita. Yesaya 52 ayat ke-9, bersoraklah dengan yaling, hai luluta Yerusalem, sebab Tuhan telah menghiburkan umatnya. Dia telah mentebus Jerusalem. Maksudnya Tuhan akan membuat kerja penyelamatan terhadap jemaatnya.
Aku telah melihat jalannya, tetapi aku akan menyemborkan dia. Aku akan mempimpin dia dan akan menghiburkan dia dan orang-orang yang berkabur. Orang yang berkabur tidak dapat nampak dengan jelas, tetapi Tuhan akan sembuhkan dia, akan pimpinkan dia, akan hiburkan dia. Ini menunjukkan Tuhan membantu mereka yang sangat susah. Saudara-saudara, kebaikan kesedihan apa sebenarnya? Kita ketahui duniawi tidak suka akan kesedihan, mereka hanya hendak sukacita. Tetapi ada sebahagian besar kesedihan ada manfaatnya dari mata Tuhan. Isa memperkenalkan Tuhan sebagai penghibur, penolong dan pembebas, menghiburkan mereka yang susah hati, menolong mereka amat memerlukan, membebas mereka yang dalam sekatan. Tema perhiburan dalam Isaiah bab 40 sampai ke 55 adalah lanjutan dari perintah baik ini. Dan bab 49 ayat 13 sampai ke bab 52 ayat 9, perhiburan ini sentiasa diulangi dan ditegaskan. Saudara-saudara, kita lihat seterusnya Isaiah bab 40 ayat 1 sampai 2. Hiburlah, hiburlah umatku, kata Tuhanmu. Berbicara kepada hati Yerusalem dan serukanlah kepada bahwa penghambaan sudah berakhir, dosa sudah diampuni. Yang telah menerima tangan Tuhan hukuman atas segala dosa. Saudara-saudari, Tuhan akan pimpin kita, lepas kita daripada penghambaan, mengampuni dosa sekiranya kita betul-betul dapat di hadapan Tuhan. Saudara-saudara, kita lihat Isaiah bab 49 ayat ke-13. Langit, bumi dan gunung bersorak dengan kegembiraan. Tuhan menghiburkan umatnya, Tuhan mengasihi orang-orangnya yang tertindas. Mereka yang tertindas, Tuhan ingin kasihi mereka, beras kasihan mereka, dan bantu mereka keluar dari kesukaran ini. Yesaya 51 ayat 3. Sungguh Tuhan akan menghiburkan Sion, dan dia akan menghiburkan semua reruntuhannya. Dia akan membuat padang gurun seperti Eden dan gurun hasilnya seperti taman Tuhan. Di sana akan ditemukan kegembiraan dan sukacita, ucapan syukur dan suara yang ini. Ulangi lagi. Saudara-saudari, Hizab bab 51 ayat 12. Akulah yang menghiburkan kamu. Siapakah engkau ini? Engkau takut kepada manusia yang akan mati dan kepada anak manusia yang akan menjadi seperti rumput. Ayat ini menekankan peranan Tuhan sebagai penghibur utama umatnya. Tuhan sendiri yang berbicara, mentegaskan bahwa dialah sumber perhiburan. Pertanyaan retorik yang mengikuti pernyataan ini mengingatkan pembaca akan kefanaan manusia, membandingkannya dengan rumput yang cepat rayu. Pesan ini bertujuan untuk menguatkan iman orang yang percaya, mengingatkan mereka untuk tidak menaruh kebencian atau ketakutan berlebihan pada manusia yang fana. Sebaliknya mereka diajak untuk bersandar sepenuhnya pada Tuhan yang kekal dan mampu menghibur mereka dalam segala sesuatu. Di saudara-saudari, maka kita datang kepada Tuhan. Datang kepada Tuhan untuk memperolehi penghiburannya. Dan apabila kita dalam kesukaran, kita perlu datang kepada Tuhan. Apabila kita dalam situasi yang sangat sedih, kita perlu datang kepada Tuhan. Kita lihat jiwa kita sangat terhad, jiwa kita terlalu lemah, tetapi pesanan ini adalah untuk bertujuan untuk menguatkan iman ada orang yang percayai dan tahu walaupun kita sangatlah lemah, tetapi Tuhan tetap akan pimpin kita, menghiburkan kita dalam segala situasi. Saudara-saudari, marilah kita ada percaya sepenuhnya kepada Tuhan Bapa Allah. Saudara-saudara, lagi kita dengar akan firman Tuhan. Bersolatlah, solatlah, hai keruntuhan Yerusalem, sebab Tuhan telah menghiburkan umatnya. Dia telah mentebus Yerusalem. Tuhan ingin mentebus Yerusalem. Mau mentebus orang yang dipunyai oleh dia. Dia jemaat Tuhan. Aku melihat jalannya dan aku akan menghiburkannya. Aku akan memimpin dan menghibur dia dan orang-orang yang mengaku. Jadi kita kalau tidak dapat nampak dengan jelas, Tuhan akan pimpin kita untuk melihat sesuatu dengan jelas dan memperolehi kebenaran yang sebenar. 3 masa kesenangan. Janji kesenangan. Mereka akan mendapat kesenangan adalah satu janji yang menunjukkan kepada kebangkitan Kristus Yesus. Kebangkitan ini membawa umat Tuhan kepada kesenangan yang berkekalan. Ketika kita lihat jiwa kita di dunia ini,
Mungkin kita akan senang, tetapi sementara. Kalau kita tidak di sisi Kristus, tidak di sisi kebenaran Tuhan. 3 masa kesenangan, kita dapat memahami 3 masa kesenangan. Permulaan kesenangan, progres kesenangan, dan penyempurnaan kesenangan. Saudara, kita lihat, Yesus memberitahu bahwa kerajaan Tuhan sudah dekat. Yang membeli mereka peluang untuk mengakui dosa, taubat, dan menerima kesenangan. Memperolehi penyelamatan daripada Tuhan. Mempercayai akan Kristus Yesus, Injil dari surga. Pengumuman ini mentandai permulaan dari era baru. Kesenangan rohani yang ditawar oleh Yesus Kristus, Injil sendiri. Saudara sendiri, Injil membawa kedamaian. Injil ini merujuk kepada Kristus Yesus. Seperti Markus kata, Yesus Kristus adalah permulaan Injil. Membawa perdamaian dan pemulihan kepada manusia dan Tuhan. Kehidupan bermula dalam kesuburan Tuhan. Membawa kedamaian, keagungan, dan kesucitaan. Injil menggantikan kecewaan dan kesedihan mereka. Maka kita perlulah percaya Injil. Kita perlu sentiasa mengulangi apa sebenarnya Injil, yaitu Kristus Yesus. Dan jiwa Yesus Kudus menjadi corak hidup kita untuk sama-sama kita menyerupai. Untuk menggantikan kecewaan dan kesedihan mereka. Duniawi, orang yang mengikut nilai duniawi, tidak cuba mencari uang, mencari kuasa, mencari nafsu yang dosa untuk kebaikan sendiri. Dan pada akhirnya hanya kekicauan dan kesedihan. Tetapi Yesus Kristus senang mengganti kesemua ini dengan memanggil kita mengikut Yesus Kristus. Belajar bagaimana Yesus Kristus berkorban untuk orang yang memerlukan. Marilah kita menjalani perjalanan seperti Kristus Yesus. Dan kita akan mempunyai kehidupan yang limpah. Saudara-saudari, progres kesenangan. Injil membawa perubahan yang telah bermula. Dan orang yang iman akan lebih mendalami kesenangan ini sepanjang hidup mereka. Dalam Injil Matius, para murid bersatu dengan Yesus dan mengalami kesenangan Tuhan. Saudara-saudari, kita lihat ajaran Yesus dan Roh Kudus. Semasa Yesus berada di dunia, para murid mendengar ajarannya dan melihat segala pekerjaan. Para murid menerima jaminan dari Roh Kudus setelah Yesus meninggalkan dunia. Apabila Yesus Kudus meninggal dunia, dan Roh Kudus akan datang dan dikurniai kepada semua orang yang betul-betul percaya dalam Kristus Yesus dan taubat akan jiwa mereka. Roh Kudus bersama mereka sampai akhir zaman. Seperti Yesus Kristus kata dalam amanat Agung. Pergilah menjadi semua bangsa menjadi murid saya. Baptiskanlah mereka dalam nama Tuhan Bapa Allah, Tuhan Anak Putra, dan juga Tuhan Roh Kudus. Dan juga mengajar mereka supaya mereka boleh melakukan ataupun menurut kepada firman Tuhan. Dengan ini saya akan bersama kamu sampai akhir zaman. Saudara-saudari, Roh Kudus dalam Injil Yohanes. Walaupun Injil Yohanes tidak menggunakan istilah kesenangan, Yesus menyatakan bahawa Roh Kudus Parakletos akan bersama para murid dan memberi mereka kesenangan. Oleh itu, senang sikap keseluruhan mereka terhadap kesenangan menunjukkan bahawa kesenangan akan datang kepada mereka dan Roh Kudus akan terus beroperasi dalam hidup mereka. Saudara-saudari, kepercayaan orang yang beriman. Orang beriman perlu percaya kesenangan yang dijanjikan. Surat Roma 15 menyatakan bahawa segala yang telah ditulis sebelumnya adalah untuk mengajar. Tujuannya agar kita boleh memiliki kesenangan melalui Alkitab. Ketenangan penyelamat. Oleh itu, ketenangan penyelamat tidak menghapuskan segala masalah dalam hati orang yang beriman. Tetapi ketenangan Roh Tuhan memberikan kesenangan. Namun ini adalah permulaan dan kesenangan tidak sama dengan situasi akhirat. Ini bukanlah penghapusan segala masalah dunia, tetapi memberi kesenangan hati yang dihasil oleh ketenangan Tuhan dalam hidup orang yang beriman. Maksudnya apabila kita percaya Yesus, Tuhan tidak pernah berjanji kita langit sentiasa biru, tidak akan ada hujan, perjalanan kamu sentiasa lancar, tidak. Mungkin ada masalah, mungkin ada cabaran, tetapi Tuhan tetap bersama kamu dan memberi ketenangan dan kesenangan untuk kamu, memberi satu hati yang betul-betul ada kedamaian dalam kamu, ada hati yang aman, ada hati yang memperolehi ampunan daripada Kristus Yesus, ada satu hati yang tulus.
Saudara-saudara, mari kita datang kepada Tuhan. Pengalaman kesenangan, perubahan, mereka bukan saja mulai mendapat kesenangan, tetapi pengalaman kesenangan ini semakin mendalam. Ini adalah kepercayaan mereka di hadapan Tuhan. Mulai mendapat kesenangan, pengalaman kesenangan semakin mendalam, kepercayaan mereka di hadapan Tuhan. Pemeliharaan Tuhan. Ketenangan kerajaan Tuhan adalah dikawal oleh Tuhan dari atas. Semua kuasa adalah di bawah pemerintahannya. Tanpa izinnya, tiada apapun yang boleh berlaku. Yesus berkata, bukankah 2 ekor burung pipit dijual dengan 1 duit siling? Namun seekor pun tidak akan jatuh ke tanah tanpa izin Bapa. Bahkan rambut di kepala pun semuanya sudah dihitung. Jadi jangan takut, kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Saudara-saudari, maka kita perlulah berasa senang sebab ada pemberantu. Paulus berkata, Tuhan kita Yesus Kristus dan Bapa yang penuh rahmat adalah Bapa segala kesenangan. Dia penuh dengan rahmat, Bapa segala kesenangan. Dalam sekara sesukaran kita, Tuhan menolong kita supaya kita dapat memberi kesenangan kepada orang lain dan kesenangan yang telah kita terima dari Tuhan. Tuhan adalah sumber segala kesenangan. Kalau kamu hendak mencari kesenangan, Tuhanlah yang satu-satunya kamu boleh mencari. Tuhan mendorong kita dalam kesukaran, kita dapat kesenangan, dan kita boleh membeli kesenangan kepada orang yang memerlukan. Kesenangan kita itu berasal daripada Tuhan. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Apakah berkaitan penderitaan dan kesenangan? Jika kita banyak mengalami penderitaan Kristus, kita berinjil, kita melayani Tuhan, dan kita dikhianati, kita disesak, kita dibeli banyak penderitaan. Kita juga akan menerima kesenangan dari Kristus. Jika kita mengalami kesenangan, ini adalah untuk membeli kamu kesenangan dan keselamatan. Jika kita mendapat kesenangan, itu juga adalah untuk membeli kamu kesenangan. Kesenangan ini akan memberi kamu kekuatan untuk menghadapi penderitaan yang sama ada dengan yang kamu alami. Harapan kami untukmu adalah teguh. Kerana kami tahu bahawa seperti kamu menurut mengambil bahagia dalam penderitaan. Begitu juga kamu akan turut mengalami kesenangan. Dalam Kristus Yesus, Tuhan Yesus memberi kehidupan yang limpah, memberi kesenangan untuk kamu. Saudara-saudari, teks berkaitan kesenangan adalah sifat Tuhan. Dia adalah Tuhan yang penuh dengan kesenangan. Tuhan kita mahir dalam merawat orang yang sakit. Dia memahami keadaan kita yang penuh dengan kesedihan. Dia adalah imam besar yang sentiasa berdoa untuk kita. Seperti dalam Alkitab kata, dia berdoa di sebelah kanan Tuhan untuk penuh dengan belas kasihan untuk menolong kita hingga ke akhir. Ini adalah teks paling berkaitan mengenai kesenangan dalam surah Paulus. Tuhan kita memahami penderitaan manusia dan selalu siap untuk menghibur, menolong kita dalam segala situasi. Dalam cara Tuhan adalah untuk membawa kita dalam memperolehi kasih sayang yang tidak akan terbatas. Semua perkara yang membawa kesedihan dan penderitaan ada tujuan. Dan Tuhan bukanlah Tuhan yang suka melihat orang menderita, tetapi menggunakanlah penderitaan untuk membentuk iman orang yang beriman dalam hidup mereka, supaya kita boleh menjadi serupa dengan rupa anaknya, Yesus Kristus. Penderitaan itu adalah guru. Sebenarnya penderitaan adalah guru terbaik kita. Mengajar kita bagaimana mematuhi kehendak Tuhan. Mentunjukkan kelemahan kita. Membolehkan kita merendah diri di hadapan Tuhan. Dan membentuk hidup kita supaya kita lebih memancarkan kesifatan kemuliaan Tuhan. Penderitaan mengajar kita, tahulah kita ada derita. Kita perlu balik kepada Tuhan. Kita perlu balik. Kalau tidak, kita akan lebih binasa. Lebih berteruk. Untuk kita mematuhi kehendak Tuhan. Penderitaan itu menunjukkan sebenarnya kita ada lemah. Penderitaan itu berlaku mungkin kelemahan diri. Sehat kita, penderitaan membentuk hidup kita untuk lebih rendah hati, lebih sabar, lebih ada belas kasih, mempancarkan sifat Tuhan, kemuliaan Tuhan. Roma 45 ayat 2-5 berkata, kita juga bersukacita dalam penderitaan karena kita tahu bahwa penderitaan menghasilkan ketahanan, kesabaran. Ketahanan itu
wujudkan selepas kita diterima. Saudara, kita lebih tahu bagaimana mengikut Kristus Yesus, menyelubai Yesus. Yesus juga mengalami pelbagai penderitaan untuk melaksanakan kehendak Tuhan. Tetapi dia bertahan dan berjaya dalam mandat yang dikasih oleh Tuhan. Kedatangan Tuhan semula. Dalam Roma 18, 8, ayat 18 sampai 25. Paulus membandingkan penderitaan masa ini dengan kemuliaan yang akan diterima ketika Yesus datang kembali. Penderitaan sekarang hanya kekosongan, penghambaan dan kerosakan yang tidak dapat dielakkan oleh semua ciptaan setelah manusia jatuh ke dalam dosa. Ia adalah pengalaman manusia yang melibatkan keluh kesah dan kesakitan. Sebab kita dosa. Sebab dosa, maka kita perlu melalui kesemuanya. Ini adalah pengalaman manusia dengan kesakitan. Saudara-saudara, kemuliaan yang akan kita terima. Tetapi kemuliaan yang akan kita terima sebagai anak Tuhan adalah pembebasan. Kebebasan dan kemuliaan tubuh. Tuhan akan membangkitkan kita selepas kedatangan Yesus Kristus untuk tubuh kita. Roh kita sudah bersama Tuhan setelah kita meninggal dunia. Apabila dibangkitkan penderitaan sekarang, tidak sepatutnya dianggap sesuatu yang besar. Kalau kita bandingkan kemuliaan yang akan kita sebagai anak Tuhan untuk menerima. Penyempurnaan kesenangan. Kesedihan adalah realiti yang ada di dalam hidup. Semua penderitaan akan berakhir. Semua kesakitan akan berakhir. Semua kesedihan akan berakhir. Apabila Kristus Yesus datang kembali. Dan ketenangan langit dan baru, bumi dan baru. Yesus Kristus datang untuk membawa kita ke langit dan bumi yang baru. Kesedihan akan menjadi riang. Seperti Wahyu bab 21 ayat 3 sampai 4. Suara nyaring dari takhta Tuhan menyatakan, kemah Tuhan ada di antara manusia. Tuhan akan tinggal bersama mereka. Mereka akan menjadi umatnya. Tuhan sendiri akan bersama mereka dan menjadi Tuhan mereka. Tuhan akan menghapuskan semua penderitaan. Menghapuskan segala air mata dari mata mereka. Kematian tidak akan ada lagi. Tidak ada lagi perkabungan, tangisan, atau kesakitan. Perkara yang dahulu telah berlalu. Saudara-saudari, ketenangan bumi dan langit yang baru akan datang. Ketenangan langit dan bumi baru juga adalah pengulangan Taman Eden. Itu Taman Eden ini wujud di permulaan penciptaan manusia. Itu akan kembali balik. Di mana manusia sekali lagi akan berada di taman yang Tuhan ciptakan. Untuk Adam dan Hawa. Di tempat itu, tiada dosa, tiada kematian, tiada kesakitan. Umat Tuhan akan sepenuhnya menikmati kedamaian Tuhan selalu. Saudara-saudari, dengan inilah mari kita ada pengharapan yang kuat dalam Tuhan supaya jiwa kita boleh diberkati. Mari kita datang bersama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan ingin menghiburkan jiwa. Walaupun kami ada pelbagai kesedihan sebab dosa, sebab penderitaan. Tetapi dalam Kristus Yesus kami ada harap. Walaupun kami mungkin akan berderita dalam dunia zaman, tetapi kami bantingkan kemuliaan yang akan kami terima pada kedatangan Kristus Yesus kali kedua. Maka kami tidak menganggap kesusahan, penderitaan, kesedihan kali ini adalah sesuatu yang besar. Oh Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas pengalaman yang Tuhan punya. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan juga keluarga kamu. Dan kita jumpa lagi hari esok.